sa mga kakasalon. Inot na tawag kay Ramer P. Mendoza, 65 years old, single, taga San Felipe, Naga City, Camarines Sur. Ansay pong magurang si Federico Mendoza and Rosario Pabalate. Nabot magagom kay Renalyn Villanueva, 35 years old, single, taga San Felipe, Naga City. Ansay pong mamagurang si Severino Villanueva and Chedora, Malapitan. Enot na tawag kay Tomas Gregory Coots, 39 years old, single, taga Rolla, MO, USA. Ansay pong magurang si Scott Allen Coots. Ansay asin si Dennis Michelle Smith. Nabot magagom Christine Paula Bilaga, 35 years old, single, taga San Felipe, Naga City. Ansay pong mga magurang si Pablo Bilaga and Ophelia C. Requero. Ikadong tawag kay Daniel Ramos, 24 years old, single, taga Kinalasan, San Jose, Camarines Sur. Ansay pong mamagurang si Diorme Malaki Ramos and Erlinda Miranya Chokson. Nabuot magagom kay Cecil Postrado, 24 years old, single, taga San Felipe, Naga City. Ansay pong mamagurang si Antonio Berches Postrado and Noemi Nacional Primavera. Ikadawang tawag kay Rayban Flores, 30 years old, single, taga San Felipe, Naga City. Nabuot magagom kay Rica Chokson, 25 years old, single, taga Dayangdang, Naga City. Ansay pong mamagurang si Lindon A. Chokson, Asin, Asuncion, Basar. Ikadawang tawag kay Arthur Jan Peña Floreda, 27 years old, single, taga San Felipe, Naga City. Ansay pong mamagurang si Fernando Peña Floreda and Charito Calostre. Nabuot magagam kay Amy Noora, 28 years old, single, taga Lupi, San Fernando, Camarines Sur. Ansay pong mamagurang si Romeo C. Noora and Lorena Cañet. Ikadawang tawag kay Ian Ray Pufanes, 26 years old, single, taga Soda 3, San Felipe, Naga City. Ansay pong magurang si Antonio C. Pupanes and Milba Ortega. Nabuot magagom kay Kesa Monique Pado, 28 years old, single, taga Cararayan, Naga City. Ansay pong mga magurang si Edgar Pado and Julieta Cielos. Ikadawang tawag kay Gerald D. Umano, 27 years old, single, taga San Juan, Libmanan, Camarines Sur. Ansay pong mamagurang si Santiago D. Umano and Marie Cicel Durante. Nabuot magagom kay Jesma Buena, 27 years old, single, taga Cuputol, Naga City. Ansay pong magurang si Vicente Buena and Dulce Tabura. Ikatulong tawag kay Jose Aldonre Laureles, 27 years old, single, taga Rosario, Milaor, Camarines Sur. Ansay pong mamagurang si Reynaldo Laureles and Nimpa Santa Rosa. Nabuot magagong kay Maria Ina Michela Felipe, 25 years old, single, taga San Felipe, Naga City. Ansay pong magurang si Acheles G. Felipe and Mi Taloban. Ikatulong tawag kay Dondon P. Lumero, 44 years old, single, taga Mayon Avenue, Naga City. Ansay pong magurang si Lidonio Lamerio and Teresita Parcia. Nabuot magagom kay Marisa Fainante, 38 years old, single, taga San Rafael, Cararayan, Naga City. Ansay pong mamagurang si Reynaldo Fainante and Julieta Billaga de la Vega. Ikatulong tawag kay Francis Gamalo, 28 years old, single, taga Jacob, Naga City. Ansay pong mamagurang si George Gamalo Jr. and Francia Deser. Nabuot magagam kay Jen Francis D. Ginto, 27 years old, single, taga San Marcos, Camaligan, Camarines Sur. Ansay pong mamagurang si Reke Ginto and Maria Dulce Durante. Kung si 7 po may naaraman, mga kaulang, sa pagresibi nindan banal na sakramento ng matrimonyo, tulos man po magdulok sa tuwing kora paroko, o magdiyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Malod po sa orasyo, Imperata. Pamibi tumang sa paglakop ng COVID-19,
Amang mahirakon, asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Inahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadara ning kagadanan. Inahagad mi sa imo ngunyan, nalilinya kami ni may pagkamot, asin huli kan sa imo nakakaumay na kamot. Mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamaibi niya mo, nagiyahan mo ang tawong naghihinguwa sa paghanap ng bulong asin pag-adal kan paglakop kay ning helang. Nagpapasalamat kami sa imo, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong pag-antabay na mga kamot. Bendisyon sa mong paghinguwa na gamiton ini mga bakuna, taning mapundo ang pandemya sa samong nasyon. Ipinapamibin mo ang mga eksperto sa salud, tangay na sindaman, makatabang ni mga may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang, warasan sa indaang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kansedang sa diri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibin man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod, maumayan tulos. Ligtasan itong mga nangataman sa inda, orasan sa mga gadan, nakapangiluan na din kasagkoran. Itaw mo sa mo ang biyaya na maghinguwa para sa karahayang kang gabos asin mga nangaipo. Lugod ang sa pagmangno asin pagmakulog sa nabansaro, maghaawas sa mo ngunyan na panahon ng kasakitan asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Inihinagad mi huli kay Jesucristong kagarongnan niya mo, sa imong aki nakaiba mo ang nabubuhay sinaghade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na logo ni Jesus, peray kami. San Jose Mabinion, esposo ni Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, matukaw na po ang gabos. Ngunyan po ang ikalawang Domingo ng Quaresma. Ang sa toya pong tema, ang Diyos paalawan. Totoo man ang God na kaipuan ng tao na magtrabaho para sa iyang karahayan. Ang mga magurang, mga aki, kaipuan na maghinguwa, tanganing mapakarahay ang sa idang buhay asin pamilya. Ini, minapahayag sana kang katotoohan na kaipuan niya itong maghiro para sa itong mga sadiri. Alagad, kaipuan niya itong pagtabang kan mahal na Diyos. Siya ang sa itong paalawan. Kung kaya, sa panahon ng Quaresma, magdulok kita sa kagurang nanadai, mapabaya sa tuya. Matinog po ang gabos sa pagpuon. At sa tuyong mga kakaibahan, iyo Reverend Father Felipe Colbera III.
Sa laog ka ining misa padagos natong ipamiibi ang katuninongan kan bilog na kinaban, nalugod mapunduan ni Iriwal ang giyera sa nasyon kang Ukraine. Pamibiman niya to ang gabos sa mga nagihelang, ang mga miyembros kan sa tuyang familia, kan sa tuyang komunidad na nagmamauot ning kaumayan. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kakurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indugabos. Asin sa sayong Espiritu. Sumaray na aga sa indugabos, mga tugang. Diyos maray naman po, Father. Ako ang taas tong mga kasalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Dios na magkakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ko'y pamibi sa kakurang ng tan Diyos. Mahirak manugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang itong mga kasalan, narahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami na sa tabang mo, kaming masigkat na naglalakaw, makaabot man sa pagkamuot. Nahuli ka iyan, anaki mong namumuot sa kinaban, nagdusay kan sa diri sa kagadanan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay at sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Bagong ngangalasan ay pinahiling mahal na Diyos. Danay ang siyang pagkataman sa banwaan na sa iyang pinili. Hinanyugong po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaias. Siring kay ni ang sinabi nin kagurangnan na naggibo nindalan sa dagat. Aagihan nin masulugon na mga tubig. Karo asin kalayo, ibinugtak niya sa daga, asin man mapangyaring hukbo na napukan asin daina mabangon giraray. Naparong siring sa mitsa. Ang nakaagi day nakaipuhan na girumdumon. Ang ginibo ka ito day nakaipuhan na pag-isipon. Uya, bagong bagay, ang sakuyang gidigibo. Ngunyan minapahiling, day nindo nahihiling. Totoo ako magibo nindalan sa kadlagan. Mga tinampo sa lantad, mga mabangis na hayop, mga ganid na ayam, asin mga gamgam, magalang sako, hulita ako, mataw nin tubig sa kadaklan. Papainomon ko ang sakong piniling banwaan, ang banwaan na ginibo para sako, mag-uumaw sa sako.
tataramon kan kagurangnan. Salam sa Diyos. Dakulang bagay ginibo sa to nin kagurangnan. Pano kita nin kaugmahan. Sa tuyo pong kakantaon. Kan ansyon ilinigtas nin kagurangnan, may mga ilinigtas hali sa kauripnan. Karo sarong pangaturugan, may mga ngisi sa satong mga nguso, may mga awit sa satong mga dila. Mga pagano nagsabi, anong mga ngangalasan ang ginibo nin kagurangnan para sa inda? Mga ngangalasan ginibo sa to nin kagurangnan, kita tunay na pano nin kaugmahan. Kagurangnan, ligtasan kami sa kauripnan, siring sa mga burabol sa alang na daga. Ang mga minasabuag sa luha, maawit mantang minaani sa ugma. Sinda maluwas pano nin mga luha, daraan banhi na isa sa buwag. Sinda mabalik pano nin mga awit, daraan sa indang mga upong. Ang pagkamidbid kay Jesus, dapat na magdarana sa tuya sa makusog na pagmaawot na maging arog sa saiya. Ini may himo kung isisikwal niyato ang pagmaawot sa mga kinabanon asin maraot na bagay. Hinandyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Ang gabos na bagay pinaghohona kong daing pakinabang, tangani sanang mamidbid ko si Kristo Jesus na sa kuyang kagurangnan, huli sa iya, sa kuyang inaako na daing pakilaban, ang gabos na bagay, asin sa kuya man na binibilang na basura, ang gabos na bagay, tangani sanang makamtan ko si Kristo, asin ako mapasa iya. Dai ko na hinahanap ang katanosan sa bagsik kan sa tuyang sa diring paghingowa, katanosan nagikan sa tugon. Ang sakong katanosan
gikan sa pagtubod ki Kristo, katanosan nagikan sa Dios, asin minasarig sa pagtubod. Dai akong ibang minamauot, kundi namamidbid ko si Kristo, asin ang bagsik kan sa iyang pagkabuhay liwat, siring man buot kong mapasakuya an sa iyang mga tinios, tanganing makaarog ako sa iyang kagadanan. Sa siring na paagi, linalaon ko na sa sakuyang makamtan ang pagkabuhay liwat sa mga gadan. Bako ta, nakamtan ko na ang katanosan o naabot ko na. Ako nagdadalagan pa, tanganing sakuyang masadirihan ang premyo. Siring na ako nasadirihan ni Kristo Jesus. Mga tugang, ako dai nagohona na naabot ko na ang kataposan. Ang masasabi ko iyo na linilingawan ko ang nakaagi, asin hihingowa akong makamtan ang maabot. Ako nagdadalagan pasiring sa kataposan, tanganing makamtan ko ang premyo na pinag-apodan sa ko ning Diyos. Buhay sa itaas diyan ki Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po kita sa pagrukyaw kan mahal na Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo, sosok ki San Juan. kamarawayan sa imong kagurangnan. Si Jesus nagduman sa bukid din mga olivo. Pagkaagang amay, si Jesus nagpasimbahan giraray, yaon duman ang bilog na banwaan. Nagtukaw siya asin nagtukdo. Ang mga eskribas asin mga fariseyo, nagdaranin sa rong babae, na nadakop na nakikidurog sa bakong agom. Ibinugtak sa tahaw, dangan nagapot kay Jesus. Maestro, ang babaeng ini nadakop na nakikidurog sa bakong agom. Ang tugon ni Moises nagbubuot na inigapuon. Ano ang masasabi mo? Inihinapot ninda sa pagtukso sa iya. Si Jesus duminuko asin nagpuon pagguhit kan sa iyang muro sa daga. Girare nagapot sinda sa iya. Si Jesus nagtanos asin nagsabi, ang si isay man sa Indo na daing kasalan, iwan enot na gumapo sa iya. Giraray duminuko si Jesus asin padagos ang pagsurat sa daga. Pagkadangog ka ini, saro-saro na nagharali, puon sa pinakagurang. Siya sana ang nawalat, asin ang babae na nasa atubang niya. Nagtanos asin nagapot sa babae. Babae, hain na sinda. Dahil ni naghatol sa imo, si Jesus nagsabi, dahil ka man hatulan, magpuli ka na, sin dai ka na magkasala liwat.
Maray na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Maray na agaliwas sa inyong gabos, mga tugang. Maray ng aga po, Father. Minsan po sinasabi niya to, asin totoo, masabi kita, masakit ang magpatawad. Inasaro sa mga difficile na gibuhon ta bilang sarong tao. O kaya nga ni kaipuhan tampirmian, paghagad kang grasya ning mahal na Diyos, na makanood kitang magpatawad, na palumuyo ng satuyang puso sa mga nakaagi, sa mga nagibon nin maraot sa satuya. Pero aram nindo, bako lang ang pagpatawad ang masakit. Masakit din ang maghagad nin tawad. Minsan nalilingawan tayo yan, huna at ang masakit lang ang pagpatawad. Pero ang totoo, masakit din ang paghagad ning tawad. Enot kasi, masakitin ubabaan sa tuyang pride sa pag-ako na may nagibo kitang kasalan. Asin ang pagpakumbaba na makiulay, asin maghagad nin kapatawaran sa tao na nagibuhan niya to nin sala. Ikadua, kasi pinapadipisil ta para sa tao na maghagad ning tawad. Kung iyo po, di ta inaatubang, di ta pigigirungan. Pigo consider tan tao, yaan pa lang sa atubangan, tagaroon non-existent. Kung iyo po, garo blanco lang, ngayo kitang nahiling. Harayo pa, binabagsakan tanan ning pintuan. Biskan sa tuyang lalawgon, bagsak man. Kaya sisay baga ang tao na may encourage na magdulok asin maghagad ning tawad, tanganing ako na sa iyang pagkakasala. Both ways are difficult to do. Ang pagpatawad, sin paghagad ning tawad, sarong difficile na gibuhon para sa satuyang mga Kristiyano. Kaya ano ang nangyayari? Kadakol na mga magturugang, magbararkada, magkamiridbid, siriblag, familia na baranga. And the same is true. Minsan sa pagiling yato sa mahal na Diyos. Pero ang totoo, the contrary is true. Mantang kitang mga tao, pinapadifisil yato para sa ibaan magpatawad, sa mahal na Diyos, pinapadali niya ang magpatawad. Pero minsan, dahil niya ito nahihiling ini. Hulita minsan, ang bunga kang kasalan sa satuya, pagkatakot, pagkaungis. Kaya difficile minsan, ang magrani sa mahal na Diyos. And some sins are embarrassing. Kaya difficile ang maghagad nin tawad. But we all need forgiveness. Ini siguro ang enot na katotoohan na tungkusan niya to sa Ebanghelyo ngunyan. We all need forgiveness. Gabos kita nangangaiponin pagpatawad. Ito mga tao na nagdara, kadtong babae na nadakop sa pakikiapid, paguna ninda matano sinda. Paguna ninda matano sinda. Kaya dinara kay Jesus, do sabi kan Ebanghelyo, ginibo ini, tangani na maghanap nin maraot kay Jesus. Ta kung magsabi si Jesus, sige gapuon nindo, bako daw si Jesus nagtutok do nin pagkamuot asin kapatawaran. Kung magsabi man si Jesus, dahil mo paggapuon, then he is not obeying the Mosaic law. Bako siyang tunay na Hudiyo. Dahil niya pinapa-implementar ang katugunan ni Moises na nasusurat sa libro kan Leviticus as in libro kan Deuteronomeo. Nagasabi ning kagurangnan, sige, ang enot, ang mayo nin si Esayma na mayong kasalan, sa Indo, iyo ang enot na maggapo sa iya. Anong implikasyon? Nagabos ka mo mga parakasala man. Asin kung igwaman ning maninigo na mayong kasalan, nabuot, nakaipuhan na maggapo sa taong ini, ang tao na totoong matanos, mayong iba kundi si Kristo.
Garo baga sinabi ning kagurangnan, hello, ang pagkukulang kan babaeng ini, tanadakop siya. Siya kaya ang nadakop, yaon duman siya sa akto. Dahil nangani hinapot ni Kristo, hain sila laking kaibanan ka ani, garo selective injustice nindo. Sinasabi kan tugon, na pwedeng gapuon sa kud na magadan, both the parties, si babae tapos si lalaki, kung nadakop ninda na nakikiapid, hain si lalaki. Oy, namimili ka mo. Kung namumutan kong mga tugang, iyan ang implikasyon kang sinabi ning kagurangnan. Gabos kita igwanin pagkakasala, gabos kita maninigo man nagapuon. Pero igwa pa ning mas marhay na solusyon ang kagurangnan, pagkaherak, pagkamuot. Sabi ni Pope Benedict, God, by His mercy and forgiveness, shows His love for us. Bakong strict justice, na buot ipa-implementar ka itong mga tao na nagdara. Strict justice, kung ini ang sa imong ginibong kasalan, ini man ang sa imong padusa. Kung ang mata nagkasala, hulwaton ang kaibong. Kung ang sa imong kamot nagkasala, putulon. Kung ang sa imong bitis nagkasala, putulon ang saro. Gabos kita kay ni OFW, gabos kita kay ni kuyan. Gabos kita kay ni may mga kapansanan. Hirag man kan mga negosyante, gabos 20%. Tagabos kulang ang sarong mata, kulang ang sarong talinga o kamot. All of us deserve forgiveness. All of us deserves justice. But God prefers to give us mercy, pagkaherak, kapatawaran. Kasi inihili ning kagurangnan, bako ang satuyang pagkukulang, kundi ang marhay sa satuya. Ginibo niyang madali para duman sa babae. Ang proseso, tanganing siya magbagong buhay. Dahil niya sinermonan si babae. Ano nang pagkaharot mo man? Ano naman yan? Ginibo mo yan? Pira ng lalaki nag-agi sa imong buhay. Dahil niya lamang sinabihan ng siring at mga tataramon. Nagduko sana si Jesus, nagsurat, hay nasinda, mayo naghatol sa imo. Sabi ning kagurangnan, dayta ka man nahatulan. I will not also condemn you. I will not wish you death, because condemnation brings death. Rather, I give you forgiveness. Gusto kong mabuhay kagiraray, experience liberation from death, which sin brings us. Gusto kong mabuhay ka giraray, mabuhay ka, experience the life of being, liberated from sin. Ang kapatawaran na itinatao ng mahal na Diyos, nagtatao sa tuya ning talingkas na pagkabuhay, talingkas sa pagkakasala, asin maugma, asin matuninong na pagkabuhay. Ini-experience siya mga tugang ni San Pablo sa ikaduwang babasahon. Sabi niya, kaito, ang paghuna ako ang matanos na buhay, o yung pagsunod lang kan mga sinasabi kan tugon to the letter. Kaya sa paghuna niya, matanos siya, na hinahanap niya ang mga Kristiyano, taganing gadanon. Tapaghunaan niya, sinda mga paribok, nagraraot kang relihiyon kan mga Hudiyo, alagad kan mangumpungan niya si Jesus, na bagoan sa iyang paghiling. Kaya sabi niya, ang gabos na pinapahalagan ko ka ito, tinuturong kinangunya na mayong pakinabang. Ang gabos na mahalaga sa kuya ka ito, garo, basura na. He was liberated from that kind of idea, of thinking. Huli ki Kristo, kaya sabi niya, ang gabos para sa kuya, ang pinakamahalaga, iyo ang kagurangnan, si Kristo. Dakulang kasalanan, pagdurog. As in, buot sabihin na, kan pinatawad ni Jesus itong babae, dahil niya sinasabi niya, okay lang, nagkakasala ka, papatawadon ta ka. No. Sa mga tao na nyaon digdi na naka-experience ng siring na mga inhustisya, ang pagkakasala na kumiter, bako lang kang babae asin lalaki na nagibo ng adulteryo. Mga pamilya na nakabaranga, mga mag-aragom na nagsuruhay, mga aki na nawaraanin magurang, asin naraot ang futuro, dakulang kasalan ang siring na bagay. Alagad,
miski garon o kadakula, pinatawad nin kagurangnan. All of us deserve punishment, but God took to Himself the punishment we deserve. Asin bako daw na ini mga tugang ang sentro kan sa tuyang pagurop-hurop, ngunyan malaog na kita sa sunod na Domingo sa panahon nin Semana Santa. Kung saan gabos makakasentro sa isip niya to, ang pagsakit, pagkagadan kan sa tuyang kagurangnan. Gabos ginibo para sa to, tanganing kita italingkas sa pagkakasala. Kita ang deserving nin punishment, pero ang mahal na Diyos namuot asin nahirakan kita. Sana mga tugang mahiling niya to, ang magayon na grasya asin biyaya, nabuot na itaoning mahal na Diyos sa tuya. He wants us to live in peace. He wants us to experience liberation. He wants us to be new persons sa paagikan pagkatalingkas niya to sa pagkakasala. Kung kita pinatawad ng mahal niya Diyos, gibuhon taman para sa iba na madali ang pagpatawad. Let us not make difficult for them to ask forgiveness from us. Sabi ng kagurangnan sa Ebanghelyo, magpuli ka na, asin daay ka na magkasala liwat. Minimidbid ng kagurangnan, ang pagkakasala ka itong babae, alaga dinuhulitan niya siya, namantang pinatawad ko na ika, daay ka na magkasala liwat. Sa pagpadagos niya ito, kaining misa mga tugang, hagado niya ito, ang biyaya sa mahal na Diyos. Tukduan niya ito ang satuyang sadiri na magpatawad. Tabangan kita na magpatawad. Asin gibuhon niya ito para sa iba na maging madali ang paghagad din tawad. Asin kung kita, padagos na nagdadaranin mga kaanggutan, kaungis, pagkaungis, hulikan mga ginibukan ibang tao sa tuya. Hagado niya ito sa kagurangnan na bulungon kita sa siring na mga kamatean. Tanganing mamatean niya ito ang tunay na katuninungan asin kaugmahan na dara kan pagpatawad ni Kristo. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagsusulsol kan sa tuyang mga kasalan, sin pagkukulang, mamibi kita sa Ama, nasiring sa babaeng nagdurog sa bakong agom na dinara sa iya tanganing padosahan, kitaman makadangog kan mga tataramon niya, lakaw sa katuninungan, asin daina magkasala. Sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na naglilingkod sa simbahan, padagos na magpahiling nin tunay na pagpatawad asim pakasabot, siring kay Jesus, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing day kita basang na maghukom asin nin kapwa, kundi sisyasaton muna ang sa tuyang buhay sa tubang kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagagabatan ng pagsakit asin pagdit, makasabot na ang Diyos bakong harayo sa sainda, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, mga gurang asin managmumundo, makanood sa paarog ni Jesus na makaya ang pagsakit na may kusugbuot asin pagkamuot, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magkamit kang kaugmahan asin katininungan sa maimbong nakusog kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, tabangi kaming magpatawad sa mga tawong nagpapasakit sa mo. Magmakulog man kami sa inda, siring kan ginibo ni Jesus sa babaeng nadakop na nagdudurog sa bakong agom.
huli man sa nakikristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sa ko sa nasaindong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Ako manlugod kang kagurangnan ng atang sa sayong mga kamot, para sa kaumawan asing kamarawayan kan sa ingaran, para man sa pangnabang yato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos sa makakamhan, himatay a kami asin ang sa imo mga nasasangkuban, na tinukduan sa pakasabot kang kristyanong pagtubod. Magtugot ka, na sinda malinigan, huli ka ining sakripisyo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa sayong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Huli, tatawong totoo, nagtangi siya sa katuod niyang si Lazaro. Asin Diyos na daing sagkod, siya binangon niya sa lulubngan. Naherak sa katawohan, kita dinaran niya sa bagong buhay, huli kan mga banal na misteryo. Huli sa iya, anokbo nin mga angeles nagsasamba ng sa imong kamahalan, na sa atubang mo nag-uurog masagkod paman, at pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa inda ang samong mga tingog, sa rabay na maugmang nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palaranan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan.
na sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggadan banal, burabo din gabo sa kabanalan. Kini mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sakot sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, sin pagpasalamat binaak ini, asin itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, tayo ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkwaniyaman in kalis, singiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom ka ini. Tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahaya. Sagkod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis in kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaong kan pagkabuhay liwat, sin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, si San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, na kaito pa nagkapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, hasin kaiba niya, hasin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, hasin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, ngangas kitang magsabi.
katuan kadehan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isiri sa langit. Ang samo kakano sa rualda, itaho mo sa muyangon niya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asing hare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kakurangnan. Hurasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingka sa kasalan, sinmanligtas sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa himuan kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kakurangnan, ika na nagsabi siya sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susok sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Sin sa imong espiritu, magpati na raohan kamonin katuninongan. peace be with you. Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara akan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagaw sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinin sa kong kalag, maumayan.
Matinog po. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, nadanay kaming mabilang sa mga kasapi ni Kristo, na anhawak asin dugo sa mong pinakinabangan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mahalod po tabi. Pamibi para sa nasyonal asin lokal na eleksyon. Mamibi kita, tanganing ang nagdadangadang na eleksyon, nasyonal asin lokal, tunay na magpahayag kan kabutan kang kagurangnan na nagigiya sa mga kaaabtan ng mga nasyon. Ang satong simbag, kagurangnan hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang konsensya, danay na maginyatong pinakabatayan sa pagpili. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang karahayan nin kagabsan, danay na maginyatong nangungurog na katuyuhan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang dignidad nin tawo, galangan sa gabos na panahon. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang pagkatakot sa Diyos sin pagkamuot sa paglingkod, maggiya sa mga nagmamauot nin pwesto sa gobyerno. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang mga kandidato maghimati sa tingog nin mga daing kusog, sin magkaigwan nin puso para sa mga dukha, sin sa mga yaon sa laylayan kan sosyedad. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang mga pagkatiwalaan ning katungdan sa eleksyon, danay na magsurog asin panindugan ang satuyang demokrasya. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang pagkasararo maggiya sa satuyang nasyon, sa dalan ning katulinungan, katanosan asin kaoswagan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing kita bilang sarong banwaan nin pagtubod, magdara nin tunay na pagbabago sa satuyang nasyon. Kagurangnan, hinanyuga kami. Mamibi kita. Pastor nin mga kalag asin paraligtas nin mga nasyon, ang politika balaog mo sa mo, sarong pangapuda na maglingkod sa kapwa, sin magtalubo sa kabanalan. Tabayan mo ang samuyang politika, siring kan pagiya mo sa samo. Ang pakisumaro niya mo sa politika para sa mga botante, sin mga kandidato. Magdaranin ka umawan sa mamumuton mong ngaran, sin magtabang samo sa pagtalubo sa kabanalan. Amen. Divino Rostro, Kayarakan mo kami. San Pedro Bautista, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña, Francia. Tabangan mo kami. Matukaw po sa lipot na anunsyo. Ngunyan po ang ikalimang Domingo kan Quaresma, magkakaigwa po kita ng second collection. Ang kantidad na itataon niya to tabang para sa seminaryo, digdi sa satong arkidiocese. Itataw ini sa opisina kang ekonomo sa residensya kan Arsobispo. Collections for the week for March 21 to 27. Cash receipts, daily collections, 9,597 pesos. Sunday collections, 20,373 pesos. Collection boxes, 6,200 pesos. Total collections for the week, 36,170 pesos. We would like to express our gratitude and appreciations to the following donors: Nora Alarcon, Bigay family, Choroco and family, Regidor family, Aaron Puyawan. May God, through the intercession of Bina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Reverend Father Felipe Colbera III, the Parish Priest. Patapusan ta po muna ang pagkolekta, taan tabang na itatauta para yan sa seminaryo sa mga nagpaparadi sa satuyang arkidiocese. Mantang nagkukolekta pa, giraray, ulitin ko po na sa Domingo, po na kang Semana Santa. Iyo ang Palm Sunday. Kaya sa alas 5, oras na alas 5, imbes na itong misa ginigibo niya to na inot na misa, iyo ang gigibuho niya to ang pag-usana. Igwa kita ning tradisyonal na pag-usana, itong usanahan na naglilibot ang padi. Please come and be part of the celebration. 2 taon na dahil niya to nagibo iyan. Salamat sa mahal na Diyos ta magigibo niya to giraray ngunyan pagkatapos kang 2 taon na inipinaghali sa satuya hulikan pandemya. Ikaduwa, abot sabihan po ang enot na misa sa Domingo alas 6. Tapag alas 5, imbis na misa, ito pong pag-usana ang satong gigibuhon sa atubangan Campatio. Pangaduwa, tangani pong magiyahan kita kan mga activities na gigibuhon niya to sa Semana Santa.
Aram ko, gariguan na po ng available na mga programs dyan sa likod. Pwede ka mong maghagad. Kung ubos na dyan, igwa sa opisina. Tangani ita po, aram ta kung anong oras kita mapasimbahan. Magiyahan kita kung anong oras ang prosesyon. By the way, ngunya na taon, gigibuhon ta pa ang pagprosesyon on foot. Maralakaw giraray kita. Dumang giraray sa tradisyon na inaagihan niya to. Kaibaan mga karo, kan mga pasos, kan mga imahe na ginigibo niya to kada Miyerkules Santo tapos Biyernes Santo. Siyempre, ma-follow manggirari kita kang mga health protocols ang pagsulot kang sa tuyang face mask. Magkuhaan na lang po ning program, tangani na magiyahan ka mo. Matindugan ka, boss. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa sayong Espiritu. bendisyon naman lugod ka mo kan Diyos na makakamhan. Anama, sinanaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Na nabubuhay para sa sadiri lamang, daing sisay man ang nagagadan para sa sadiri lamang.